מאזעפעווקע און קאזאדאיעווקע אויפן וועג קיין יעהופעץ איז זיך זיס געשלאפן אין זלאדעיעווקע. אין דעם נעמליכן שטעטעלע זלאדעיעווקע האט געלעבט א שניידער מיטן נאמען שמעון-אלי' שמאקעלעני, שטיל און שיין ווי א ווארעם אין כריין. ביז עפעס האט מיט אים פאסירט. וואס הייסט נישט איין עפעס, נאר עטליכע עפעסן מיטאמאל, אבער פאוואליע אידן, נישט געכאפט. צוערשט לאמיר אייך באקענען מיט אונזערע העלדן. זייט באקאנט, אונזערע העלדן, שמעון-אלי' שמאקעלעני א איד א לאטוטניק וואס העכנעט אויפן פיסק און פארבייסט מיט א פאסיק. ציפע ביילע רויזע זיין ווייב, וואס שלאגט מיט אים כפרות אלע מאנטאג און דאנערשטאג. ברכה זייער טעכטערל, איי וואלט שוין נעבעך געוואלט הערן ברעכן טעלער נאר מען לאזט נישט צו. אלי' איר חתן, פאדעט ארום ברכה ווי להבדיל א קאץ ארום סמעטענע. פיניע קאפמענטש, א שותף צו רוטשילדן, נאר יענער האט די מיליאנען, פעסי דעם חזן, איי איז אים גוט? ער איז א יתום, דער קאזאדאיעווקער מלמד וואס מאכט א לעבן פון שמייסן אידישע קינדערלעך. יודי פעמפיק א שענקער, ער לעבט אין זכות פון ביטערן טראפן. איציקל צירולניק, זלאדעיעווקער פראפעסאר וואס האקט באנקעס. און אט איז אונזער הויפט-העלד, די ציג, אבער אז ס'קומט צו מעלקן, ווערט זי א צאפ. און אט איז טאקע דאס שטעטעלע זלאדעיעווקע. אַרום מיט אַ נאָדל און אָן אַ נאָדל, ניי איך מיר בכּבֿוד גדול. שמעון-אלי' זינגט און לייגט אַ לאַטע, און די פּלוניתטע זײַנע מאַכט אים אַלע יאָר פֿאַר אַ טאַטע. און די קינדערלעך אַ לעבן אויף זיי, לעבן אויף ברויט און קרופּניק ווי גאָט אין אַדעס. די פֿרימאָרגן מלחמה צווישן די לאַטוטניקעס ווערעמלעך האָט זיך שוין אָנגעהויבן, און די מאַמע ציפּע ביילע רויזע האָט זיך אַ צעלאָז געטאָן מיט איר באַרימטן מאַמע-לשון, איי, עס טוט זיך אויף טיש און אויף בענק, ווייל שמעון-אלי' איז אַ טאַטע און שווייגט אויך נישט, ווי שטייט אין פּסוק, בנים גידלתי, קינדער געפינט מען אויך נישט אויפן מיסט. אלי' קומט צוריק אַן אויסגעהאָרוועטער און אַ באָרוועסער פון די שטאָטישע גליקן, מיט צעלעכערטע קעשענעס און אַ האַרץ וואָס איז אָנגעפּיקעוועט מיט אַ קאָכעדיקער ליבע צו מאַדמואַזעל ברכה שמאַקאַלעני, דעם לאַטוטניקס טאָכטער. און ווי עס ווייזט אויס, האָט ברכהס הערצעלע אויך אַ טיאָפּקע געטאָן. וואָס ביסטו אַזוי צעיאַכמערט, טעכטערל מיינס? די קאַץ האָט זיך געקערט. טאַטע, אַ גאַסט. אלי' איז דא. אָט אַ דער יפי בן פלעקע, די שלשה פון אַ גאַסט, ויבא המן, מאכט רש"י, טשארט יהא פריניאס. א גדילה האט איר געטראפן, דער קבצן איז דא. אבער ליבע ווי מיר אלע ווייסן פרעגט נישט קיין קשיות, און ברכה גרייט זיך באגעגענען איר הערצנס געליבטן אלי'. שאץ, ציפע ביילע רויזע האט אויך וואס צו זאגן. זי וויל נישט דעם שידוך און פיקער עפעס אויסגעהאדעוועט אזא בת מלכה און גיי גיב עס אוועק פאר אזא האלאדריגע. פאר ברכה'ן וואלט זיך געפאסט א באנקיר. נישט קיין באנקיר איז כאטש א זייגער מאכער. אבער ברכה האלט נישט פון אוועקזעצן זיך און ווארטן אויף באנקירן וואס דארפן ערשט קומען ווען אלי' שטייט שוין אונטערן פארקן און ווארט אויף איר. אלי'! ברכה! ברכה! איזוויניטע, מיין ליבער גאסט איז טאקע געקומען? אומזיסט אייער קאכן זיך לאטוטניקעס וועט אייך גארנישט העלפן, ליובאוו ניע קארטאשקע. ברכה, איך האב זייער געבענקט נאך דיר. נו? נו נו? קוקסט אויס אזוי פאר'חושך'ט, א פנים זיך גוט אפגעבידעוועט אין דער גרויסער שטאט. פארשרפעט זאל זי ווערן די שטאט. געהיט אירע טריט. פאליציי לאזט דעם ארבעטער דעם קאפ נישט אויפהייבן. שווער ברכה, שווער. אלע מאנטאג און דאנערשטאג אן אבלאווע. מיין איינציגע טרייסט, דיינע בריוו. אינמיטן דער נאכט, ווען אלע שלאפן, און איך לייען דיינע בריוו. טוואיא ברכה. טוואיא, איך חלום נאר פון דיר. איך בין העט ווייט אויפן זיבעטן הימל. איך בין מיט דיר. טוואיא ברכה. הא? קען עס זיין? ווער איז דאס? Отворите, жидовская морда! געהויבענע געסט! זיצט דארט א דעראטער שפיאן אין דער חתונה הייבט זיך אן. Нелегальная литература! Хозяин! דער באלעבאס נישט טויט, נישט לעבעדיג. Нелегальная литература! מיר, פאניע קריסטוס, פליז. נישטא, זאגט זי, הא? נישטא? וועט מען זען. האב איך! איבערזוכן ס'גאנצע הויז. מען זוכט און מען נישטערט און מען קערט איבער דאס הויז. אפילו קינדער אין די וויגן שאנעוועט מען אויך נישט. אינמיטן שלאף רייסט מען זיי ארויס מיט די גראבע לאפעס. געפינען, וואשע בלאגאראדיע. עס איז א חורבן. דו ווייסט נישט האסטו געזאגט, הא? נישטא! און וואס איז דא? הא? כ'ווייס נישט ווי ס'קומט צו מיר, איך בין אן ערליכער ארבעטער, איך האב קיינעם קיין שלעכטס נישט געטון. ווייס נישט. דערלאנגט אים! און מ'שלאגט און מ'הרג'עט, און ווער ווייסט צי ער וועט שוין אמאל אנזען די ליכטיגע שיין. און ווי לאנג קען מען זיך ארויסדרייען פון זייערע הענט, ברכה? ברכה, איך בין געקומען שטעלן א חופה אין פוטערניש. אבער וואס וועט זאגן דער טאטע, די מאמע? וואס דער טאטע וועט זאגן? דער טאטע וועט שוין האבן אסאך וואס צו זאגן. זענער, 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 והילד איננו. ער, ער איז דאך טאקע דא. שלום עליכם יוקל בן פלעקל. מיר וועלן זיך דא אוועקזעצן זיך אויסשיינען ווי אין פסוק שטייט ורחל בתך הנאקעטע. און נישט ווי אין פייגעלע מיינס וילך. נו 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 נו, הלך משה. זאג מיר נאר, למה זה אנכי? וואס פאר א גליקן האסטו מיטגעבראכט פון דיינע צעלעכערטע קעשענעס? רעבצין מינעלע, לאזט מיך אפכאפן דעם אטעם, איך וועל זיך ערשלאגן צו עפעס, כ'האב זי ליב ווי מיין לעבן. איי, ליב, שמיב, פון דעם קען מען קיין שבת נישט מאכן. קוק נאר אן א הוילער, זע נאר א פאר מכנסיים, קוק נאר אן א קאשקעטל. הער זשע וואס איך וועל דיר זאגן, לוי מיט א טערקישער קאפאטע און טשעפע זיך אפ צו מיין ברודער און אראפ צום מארק. הער נאר אן אנדערש פון א האלאווריגע. פאר אים אזויפיל מיידלעיעווקע האט ער זיך דווקא צוגעטשעפעט צו מיין טאכטער. האט א פנים אז ליבע איז טאקע ערגער פון קדחת. ברכה'ן איז נישטא וואס מקנא צו זיין. אז די מאמע ציפע ביילע רויזע געפעלט נישט דער שידוך און טוט איר עפעס. מיט א שווער באלאדן הארץ שפאנט העליע איבער די בלאטיקע וועגן אהיים צו טאטע מאמע. דער אלטער זייגער טיקט און קלאפט אויס די לעצטע רגעס צום טאטן דעם חזן. די מאמע ווישט בגניבה א טרער. אין א ווינקל פון הויז שטראלט דאס איינציגע ביסעלע פרייד, מאטעלע. מאטל פייסי דעם חזן, ליכטיגע אידישע אויגן א לעבן אויף אים, ער סטרויעט זיין פידעלע. אוי, וואס פידלט ער דארט? מיין קאפ! מיין קאפ! אוי! הער אויף, מאטעלע, דער טאטע איז אזוי קראנק. אוודאי ווייסט מאטעלע אז דער טאטע איז קראנק. ער פילט עס, ער פארשטייט עס, אבער אין קינדערשן הערצל שטורעמט א יונג ווילד לעבן. ער וויל זיך שפילן. אוי, אביסל לופט, אביסעלע לופט, מאטעלע מיין קינד. א האפנונג פארשפרייט זיך אין אלע ווינקעלעך, אפשר וועט דאך געשעהן א נס און דער טאטע וועט געזונט ווערן. א ספר אוי וועל דאס איך אוי וועל דאס איך אוי וועל דאס איך אוי וועל דאס איך אוי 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 די ספר פאלט פון זיינע טויטע הענט. מאטל פייסי דעם חזנ'ס איז געווארן א יתום. אין א פינסטערער שעה איז עליע צוריקגעקומען אהיים צו טאטע מאמע. מאמע! עליע! מאטל פייסי דעם חזנ'ס איז געווארן א יתום. און אָט זענען מיר אין אַלטן ליבן חדר. אַי, בין איך זיי מקנא, די ווייסע חברהניקעס, אָבער נישט דעם רבינס קאַנטשיק. כאַפּ! דער רבי גייט, אַ מלאך-המוות. אַוואַדע, ווען דען? אַוואַדע, ווייסט מען. ווי דען? אַוואַדע, אַוואַדע. זאָל נאָר זײַן פּאַרט אַ שיען שאַ. אוואדע וואס דען? א יתום אוואדע וואס דען? וועט אים שוין מאכן פאר א לייב. וועט שוין אויף אים האלטן א פאסן מיין איך אן אויג. אוואדע וואס דען? וואס זשע נישט געקענט דעם טאטן זיינעם? הייסט דער חזן? איי א כלי? איי אוי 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 איי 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 וואס דען? אוואדע אוואדע נישט אוואדע וועט זיין א גוט אינגעלע וואס זשע דען? אוואדע שקושע שקושע גייט געזונט אהיים צו נאר דארף מען גארנישט דא א גוטן א גוטן א גוטן א גוטן. מאָטעלע ווייסט נישט וואָס עס טוט זיך מיט אים פֿון פֿרייד. ער דערפֿילט זיך מיט אַ מאָל ווי אַ פֿיש אין וואַסער. אַ נײַע וועלט! אַזוי פֿיל ווייסע חבֿרהניקעס. מאָטעלע מאַכט זיך פּלאַץ ווי בײַם טאַטן אין ווײַנגאָרטן און עס הייבט זיך אָן זײַן ערשטע ביטערע באַקאַנטשאַפֿט מיט דעם רבינס קאַנטשיק. דער רבי דער שווערער בעל מלאכה האט זיך שוין איבערגעארבעט. מען דארף כאפן א דרעמל. איי ווען די חברה וואלטן וויסן אז דער בעל חמובות וועט זיך אזוי גיך נישט אויפכאפן, זיי וואלטן שוין מיט אים געלערנט בלוף. האט א פנים אז ליבע איז טאקע אקוראט ווי קראפעווע, וויפיל מען זאל עס נישט רייסן וואקסט עס אלץ ווידער אויס. אונזער פארליבטער אלי' איז ווידער דא. פיניע קאפמענטש איז אזא מאנספארשוין א קראסאוועץ אז מיידלעך פארגינען זיך פשוט נישט צו קוקן אים אין פנים אריין. דערפאר א מח האט ער, איז עס אויף שרויפן. פאליטיקע, פילאזאפיע, דאקטאריע, כעמיקע, חשבון, שאכמאטיקע, און אפילו פינאנץ. ער וואלט געקענט געבן גאלד און היינט מארגן ווערן א רוטשילד, איז אבער די צרה וואס דער קאפ ארבעט ביי אים אביסל צו שנעל. זעה נאר ווער ס'גייט, פיניע! שלום עליכם אלי'! ביסט דאך אלץ פארליאפעט אין באדויערן. טיפסטן האלץ נעמט מען און באשטעלט א חופה און בוכט איין אמת. ס'איז אבער נישטא וואס צו קייען. פרנסה. פנוסה? אויך מיר א דאגה פנוסה. שאַ, כ'האב א פלאן. און פיניע ווי מיר ווייסן איז א מאדים אויף פלענער. ער דארף זיך נאר גיבן א קראץ איז שוין ביי אים דא א פלאן. האט פילע קעשענעס מיט פלענער. איי פאר זיין לעצטן פלאן ער זאל באקן בייגל און לעכער כדי ס'זאל זיין מער צו קייען איז אדורכגעפאלן אין זלאדעיעווקע טא וואס איז ער נעבעך שולדיג? ווייניג גרויסע פלענער פאלן אדורך דערפאר האט ער אבער איצט א פלאן אז דאס גאנצע שטעטל וועט גיין כאדאראם מ'עט רייך ווערן איבערנאכט און נישט נאר וועט אלי' קענען חתונה האבן מיט איין ברוכה'ן נאר מיט א גאנצע ראטע ברוכות. מען דארף נאר קענען אנשרייבן דאס אמת'ע בריוול. פיניע ווייסט פון אזא ביכל וואס ענטדעקט אייך סודות ווי אזוי צו ווערן א רוטשילד איבערנאכט. ס'דארף אבער קאסטן א רובל. זוכט ער א שותף מיט קאפיטאל, און אזוי ווי ביי ברוכה'ן וואלגערט זיך ארום א נדן, זאל זי אריינלייגן דעם נדן. פיניע דעם קאפ, אלי' די ידיים, און מ'עט אויסשרייבן דאס ביכל וואס לערנט אייך אויס ווי אזוי צו מאכן קוואס פון זויערן און זיסן, ווי צוצוגרייטן פראשקעס צום ניסן, צוזאמענצופירן זיוויגים, צו פארטרייבן דיבוקות, צו מאכן צמצום שרייבן, ווי מייז צו פארטרייבן, ווי צו רייבן חן און טרערן, ווי פון בראדעווקעס פטור צו ווערן, הכלל מיליאנען וועלן זיך וואלגערן אין די גאסן. מעג מען טאקע עפעס צוקייען, מען מעג עפעס צובייסן. מזל טוב! דו שרייבסט אויס דאס סודות'דיגע ביכל. שרייב אזוי. מילאסטיווי גאסודאר. ראשית אימעיעם טשעסט דאלאזשיט אז מיר די דריי שותפים פיניע אלי' ברכה האבן זיך צוזאמענגעלייגט אי וויסילייעם וואם טרי סעמי קאפעיטשני מארקי פון ברכה'ס נדן אי פראשים איר זאלט ארויסשיקן ניעמעדלענא תיכף ומיד וואשעווא געוואלדאוונאווא קניגא וואס לערנט אויס ווי צו פארדינען פאר איין רובל הונדערט רובל א חודש און נאך מער עטא אטשין וואזשנא. האפנדיג אז איר וועט אונז לאנג נישט אפהאלטן, און פארבלייבנדיג אייערע נאנטסטע און איבערגעגעבנסטע פריינט, פון אונז, אייערע הויך געשעצטע פיניע אלי' ברכה. א מארקע? כ'האב נישט מער ווי די איינע מארקע, וועלכע גיב א קוק אין די הויזן קעשענע. אפשר אפשר דא. אומזיסט דיין זוכן פיניע, וועסט גארנישט געפינען. ברכה וועט שוין מוזן נעמען פון זאק. זיי זענען שוין פערטיגע מיליאנערן. דארף מען אכטונג געבן ביים פארקלעבן דעם בריוו. שטאפלדיגע הערצער און גאלדענע האפענונגען, גייען אונזערע דריי שותפים די נייע פירמע פיניע עלע ברכה אוועקשיקן דעם בריוו נאך דעם וואונדערליכן בוך וואס מאכט פון א קבצן א גביר איבערנאכט. טשא, אריינלייגן דעם בריוו דארף מען וויסן ווי אזוי. טא, מ'עט ווארפן גורל. איינס, צוויי, פינף, זיבן. ברוך איז די מזל'דיגע. שאַ, ס'איז דאָך נישט גוט פֿאַרקלעפּט. איי, דער בריוו זאָל נאָר אָנקומען בשלום. האָבן זיי די מיליאָנען כּמעט אין קעשענע. עס קען זײַן, אַז פּיניע אַליין זאָל אויך קריגן אַ כּלה. פֿאָר געזונטערהייט. דעריבער פֿרייטיק פֿאַרווײַזט מען אונדזער דעיעווקע, האָבן אויך די קינדער אין חדר אַ חיה-שעה. די רביצין איז פֿאַרנומען מיט דעם קיגל און דער רבי איילט זיך אין עסן, און מיט פֿריידיק יסורימדיקע הערצלעך לאָזן זיך די קינדער אַרויס צום ליכטיקן דרויסן צו זייערע ליבע שפּילערייען. אַלע, אַלע קינדער, אָבער נישט מאָטעלע. ער איז אַ יתום. ער מוז נעבעך אָפּאַרבעטן זיין שכר-לימוד. מיט אַ פֿאַרקלעמט הערצל בלייבט נעבעך מאָטעלע אַכטונג צו געבן אויפֿן רבינס קאַליקע. פופציג יאר האט שוין מנעליש מאקעלעני אפגעלעבט אין זלאדעיעווקע שטיל און שיין ווי א ווארים אין כריין, אבער מיטאמאל האט זיך זיין ווייב ציפע ביילע רויזע פארגליסט א ציג. און פארוואס טאקע נישט? אלע שכנות האבן ציגן, אפילו פעסע די גראבע האט אויך מילך, פארוואס קומט דער קאזאדאיעווקער מלמד צו צוויי ציגן און איר גארנישט? קראנקע זי צו האבן איינע? א סוף אן עק. ווילסט מילך? ציגענע מילך? שוין, כ'האב שוין פארזעצט די קאפאטע, אבי נעם איין אביסל שווייגעניש. ויאכלו, מאכט רשי מ'עט שוין טרינקען מילך און קנאקן ווי די היישעריקן. איך גיי שוין אריבער קיין קאזאדאיעווקע און פטור אן עסק. גיב אכטונג אויף דעם פארמעגן, שלימזל מיינער. מאטעלען ציט צום דרויסן ווי א פיש צו וואסער. די קינדערלעך שפילן, טאנצן, און ביי אים אין הארצן איז נעבעך תשעה באב. איי ווען נישט דער רבי, איי ווען נישט דער קאנטשיק. מאטעלע טו עס נישט! מאטעלע ס'דא א קאנטשיק! דאס הארץ האט מיר געזאגט, וויי איז מיר, זע נאר וואס מ'האט מיר געמאכט פון מיין טלית און תפילין. וויי איז מיר, גיב נאר א קוק! אפילו אין מרחץ אריין קען מען זיך שוין אויך נישט פארגינען צו גיין, דאס איז דעם יתומ'ס ארבעט, גיב נאר א קוק! וויי איז מיר, זע נאר א הייליגקייט! א יתום איז ער, הא? א פאגראמשטיק איז ער, א ממזר, א משומד, א באלעבאדען, א פאגראם און א פאגראם, שקצים, גויעטעס, און חדר! וועל איך שוין באווייזן! איר קויפט א נייעם קאנטשיק, בלוט וועט זיך גיסן איר הערט? די מינוט אויף חדר! די מינוט! גרויסער משפט איבער דעם קליינעם יתום הייבט זיך אן. דער רבי ברעכט זיך דעם קאפ, וואס פאר א שטראף גיט מען דעם קליינעם פאגראמשיק? זאל איך אים גיסן הייסע סמאלע אויפן קאפ? איז ער דאך נעבעך א יתום. זאל איך אים אפשר אינגאנצן אוועקהרג'ענען? וועט דאך נישט זיין וועמען צו שמל'ן. דאס בעסטע וואלט געווען מען זאל אים אוועקשיקן קיין סיביר אויף קאטארגע און פטור אן עסק. קוק אים נאר אן ווי ער שטייט דארט, קוק אים נאר אן. קום נאר אהער, כפרה נישט. קום אהער דא, זאג מיר נאר, גיב אליין ארויס דיין פסק. מעג זיך שוין אלע אפשפילען די הויזן. און נון טאפעלען טוט ער אונטער, די מיט א גרויסער חכם, מיט עפעס א געוואלדיגער קאפ, זאג נאר, וואס פאר א שטראף קומט אים אט דעם פאגראמשטשיק? הא? הא? וואס? דו ווייסט נישט? הא? ראבא קאפלי! דעם ווייסן חברה ניט קומט מעמעצן הענדען און שיסן ביז בלוט וועט זיך אין אלע גאסן גיסן. אוודאי וודאי, אוודאי וודאי. נו, איר הערט א לשון, הא? זאל אים נישט שלאגן ער איז א יתום. דער טאטע זאגט ער וועט מיך קומען ווערגן. נו? קום אהער דא, קום אהער דא, כפרה נישט. לייג זיך אליין אריבער וועסטו קריגן מער, מיין איך ווייניגער. נו? קום שוין אהער דא. האט ער נישט קיין צייט אומזינסט, נו? נעם שוין דעם שאף, נו! א גוט מארגן רבי. וואזשע איר שמייסט נאך אלץ אויפן בלויזן? נעם שוין אויף א ביסן אדער וואס? די וועלט שמועסט אז איר פארמאגט א ציג, אין פסוק שטייט חד גדיא. פריינדעלעך, הערצעלעך, וואס הער איך? רב שמענעלע וויל אפקויפן אונזער אסתר המלכה? איך ווייס, מיין ציפע ביילע רויזען האט זיך פארשמעקט ציגענע מילך. וואס רעדט איר? אנו קינדערלעך, ברענגט אריין די קיסערינע. רב שמענעלע מילך איז עס? ס'איז דאך ראזשינקע וויין איז עס דאך. איך זאג אייך רב שמענעלע, איר וועט מיט דער ציג גאר קיין צרות נישט האבן, ווארום עסן עסט זי מכות, און מילך גיט זי ווי א גאנצע סטאדע בהמות. מע! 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 וואס רעד איך? מילך, נו און פוטער, און קעז, און לאקשן, און לאקשן מיט מילך, נאר א נחת, מאטעלע פארליר נישט די הויזן! נאר א נחת און פריידן, רבונו של עולם. אדרבה, גיט א טאפ ווי מען דארף, זי וועט אייך ברענגען מזל ברכה וועט זי אייך ברענגען, איר מיינט עפעס גלאט אזוי א ציג? ס'איז דאך עפעס אן אסתר המלכה, ס'איז דאך א ציג מיט א געוואלדיגן יחוס, וואס איך האב נישט געקענט די מאמע אירע, אויף איר מאמע'ס מילך האט זיך דאך אויסגעהאדעוועט דער קאזאדאיעווקער רב. גאט זאל אייך העלפן איר זאלט זיך ענדיגן מיט איר אין נחת און אין פריידן רבונו של עולם ביז 120 יאר. טפו טפו. גייט געזונטערהייט, גייט. גריס ציפע ביילע רויזע. מיטן רעכטן פיס, מיטן רעכטן פיס. פטור געווארן פון נאך א נבילה. און מאטעלע האט דערווייל געמאכט א ויברח, האט זיך באפרייט פון דעם פינסטערן חדר, ארויס אויף דער פרייער וועלט, וואו עס שיינט א זון, וואו ס'איז דא א בלויער הימל, און דער עיקר, מ'דארף נישט מורא האבן פאר'ן רבינ'ס קאנטשיק. פאסאזשירן. אה, ויבא המן! אלי' דער לבבניק איז שוין ווידער דא. איי, ציט אים צו ברוכ'ן ווי א קאץ צו סמעטענע. ברכה, כ'האב פאר דיר א סוד אויפן אויער, אונטערן טויער. זעץ זיך אוועק, כ'מוז עס דיר זאגן. ברכה, ברכה, גיב מיר א קיש אדער איך שטארב אוועק אויפן ארט. זע נאר ווער ס'איז דא, מאטעלע? אזוי לערנסטו אין חדר? מ'שלאגט שוין ווידער א יתום. א גזלן איז ער, נישט קיין רבי. א מלאך המוות איז ער. כ'וויל נישט גיין אין חדר וויל איך נישט גיין. און שמעקעלעני, גליקליך און צופרידן פון דער גרויסער מציאה וואס ער האט איינגעהאנדלט, האט ער באשלאסן אפצוטרעטן ביי דיאדיע פעמפיק דעם שענקער און מאכן א לחיים. א גוט מארגן דיאדיע פעמפיק. א גוט מארגן לאטוטניק. איי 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 ס'פרייליך ביי דיר, ס'לעבעדיג, זע נאר זע נאר ווער ס'דא, זע נאר ווער ס'לעבט נאך, גבריאלע שיכור, א נו גיב זיך א ריק. זאג מיר לאטוטניק, וואוהין פארט א איד? א איד פארט נישט, אין דער הייליגער תורה האסטו פיס, ביסטו נישט קראנק צו שפאנען. אזוי גאר? וואו שפאנסטו סערשע? איך שפאן אהיים, גאט האט מיר געשענקט א ציג, אן אסתר המלכה, ווי אין פסוק שטייט, א סקורנע די באראבאנטעס קיין אויס די פארשמאכטע, מיינע ווערעמלעך שוין טרינקען מילך ס'וועט גיין א רויעך. צו וואס דארפן דיינע קינדער מילך? מיט וואסער קענען זיך נישט באקראצן. די פימפענוטער א קרענק איר אין די ביינער, אלץ האט איר גאט געגעבן, א גראבן בויך, א גראבן קאפ, אבער שכל? א מכה! זע נאר, זע נאר, זע נאר ווי ער פארגיט זיך מיין קינדער אביסל מילך זע נאר. און דיאדיע פעמפיק דער שענקער האט באשלאסן אפצוטוהן דעם ארעמען לאטוטניק א שפיצל אז ער זאל אים האבן צו געדענקען, ער וועט אים שוין ברענגען זיין ווייב אהיים א. א ציג נעמט דער לאטוטניק, א טאפ וועט ער אויך נעמען, איך בין מילך. א גאנץ לעבן האט ציצע ביילע רויזע געחלומט וועגן אן אייגן געשעפט, און אט האט איר גאט באשערט מיט אן אייגענער ציג. א קלייניקייט, ווער זיצט גלייך צו, די שכנות וועלן דאך צעזעצט ווערן פון קנאה. קינדערלעך, שטייט אויף, דער טאטע דא און די ציג איז דא. און אט גייט און טאקע צו וואס זאל זי ווארטן, א ציג איז דא, דארף מען מעלקן. קומט אהער ווערעמלעך מיינע, איי וועט עס היינט זיין אביסל א יום טוב ביי שמעונ'עלע שמעקעלעני, אשר לא ימצאו את אבותינו, ס'איז א מילך, און זויערע מילך, און זיסע מילך, און לאקש מיט מילך, און פארפל מיט מילך, און מילך. זע נאר, זע נאר ווער האט זיך צומילכט, אז מילכן זאל דיר אין קאפ און אין מח, גזלן, מערדער, רוצח, האלאדריגע, שמאראוואר, לאטוטניק, א ציג האסטו געבראכט, א כשר'ע, גיי מעלק זיך, ניין ס'איז א ציג, צום סוף. וואזשע? אסתר המלכה מעלקט זיך נישט? ביסט משוגע? ס'איז חסר דעה? וואס טוט זיך דא? לאמיך נאר אליין גיין זעהן. לאמיך נאר אליין זעהן. וויי איז מיר! ס'איז דאך א טאפ! געוואלד אידן! מ'האט עס דאך בא'גזל'ט! מ'האט מיך באראבעוועט! מ'האט מיך געקוילעט אן א מעסער! וויי איז מיר! געקויפט האב איך אן אסתר המלכה, און געגעבן האט מיר א המן הרשע, און איך, וויי זושא, האב באצאלט בלוטיגע מזומנים! און וואס זשע מיינט איר? איך וועל זיי שווייגן וועל איך זיי? איך וועל זיי נישט שווייגן! איר הערט? איך גיי! איך לויף! איך פלי! איך וועל זיי באווייזן אז א שניידער איז אויך נישט הפקר פעטרישקע! איך וועל זיי באווייזן ווי אזוי חוזק צו מאכן פון אן ארעמען בעל מלאכה! איך וועל זיי באווייזן אז מיט שמעון-אלי' לאטוטניק שפילט מען זיך נישט! איר הערט? די בעבעכעס וועל איך זיי ארויסנעמען כי ירים אני ולא תח! די בעבעכעס! די הינט האבן זיך צעוואויעט. גוטע בשורות אין שטעטל. די פאטשט איז דא. און אז די פאטשט באווייזט זיך, ווערט א יום טוב אין שטעטל. ווייל נישט יעדן מאנטאג און דאנערשטאג קריגט זלאדעיעווקע א בריוו. לויפן אידן, אידענעס, און אפילו קינדער אין די וויגן לויפן אויך אויף דעם בייז וואונדער, ווארום אפשר איז דאס גאר א בריוו פון אמעריקע? שאץ, פיניע, ברכה, אלי' זענען אויפגעריכט געווארן. דאס כישוף-ביכל לערנט אייך ווי אזוי רייך צו ווערן איבערנאכט איז אנגעקומען אין א מזל'דיגער שעה. און אט איז פיניע קאפמענטש אליין, איי וויי ווי צעיאכמערט ער שווימט ווי א פיש אין ריכטער, איי וועט ער עס באלד נעמען ריכטער. שאץ, לאזט ער מיך צו, לאזט ער מיך צו. ווי צו פארדינען הונדערט רובל א חודש. נו, מחותנת'טע, איר זעט עפעס? איר וועט זיך נאך ווארפן מיט מיר? וואס הייסט ווארפן וואס? ווארום ווען האט זי זיך דען חלילה געווארפן מיט אים? זי האט דאך אלעמאל געשריגן אז ער איז א גאלדן קינד, ווי דען? תיכף אין אויסער אז גאט האט אייך אויפגערעכט, אי מיט עשירות, אי מיט א ציג, ווי האלט עס מיט מיין חוב? די רעדער גייען, די מאשינען קלאפן, די פאבריקע איז אין פולן גאנג, מען מישט קוואס. אביסעלע פיזם, אביסעלע לאקריץ, אביסעלע געווירץ, און דער עיקר וואסער. וואס מער וואסער, אלס מער מזל ברכה. וואסער. גענוג געמישט, גענוג געמישט ברכה. קוואס האט פיינט אז מען דרייט עס צופיל א היפל. איי וועט עס זיין אביסעלע קוואס אז גאנץ זלאטעיעווקע וועט זיך באלעקן. גיס וואסער, פיניע, גיס, גיס, זשאלעווע. מיט ראשיקן אימפעט גייט די וועלט פאראויס. כינעזער האבן זיך ארונטערגעווארפן די טרעפ, די טראנען פאלן צוזאמען מיט די קעפ. אבער שמעון-אלי' האט אלץ א ציל. רבנים גרייטן זיך צו א הארבע דין תורה. מען דארף זיין זייער אפגעהיט, וועגן און מעסטן איידער מען טראגט ארויס אזא גרויסן פסק דין. דער בית דין צדק וועט איצט דארפן באשליסן צו דאס באשעפעניש רחמנא לצלן וואס שמעקעלעני האט איינגעהאנדלט ביי דער מלמד'קע איז א ציג אדער א טאץ. אבער אין דער צייט ווען די רבנים גרייטן זיך צו דער דין תורה זיצט שמעון-אלי' אין דער קרעטשמע און קריגט איין כוסע נאך דער אנדערער. ער גרייט זיך צו דער דין תורה. און יאדיע פעמפיק בייט אים ווידער אויס דעם טאפ צוריק פאר א ציג. עמער באלד הערן, עמער באלד הערן וואס דער בית דין וועט פסק'ענען. עמער באלד הערן. צי מ'האט ער איר א טאפ, ער איר א טאפ, צי מ'האט זי. רבי, איך קויף פאר דער מלמד'קע א ציג און געגיבן האט זי מיר א טאפ. נישט איינער, א נישט אלע מיט א מאל, באזונדער. רבי, איך וויל נאר וויסן איין זאך. איין זאך וויל איך וויסן. א ציג וואס מעלקט זיך נישט איז א איז א ציג אדער א טאפ? מיין אסתר המלכה מעלקט זיך נישט. ס'איז א בלבול רבי. א בלבול. אט עמער באלד זעהן. מיין אסתר המלכה מעלקט זיך נישט. אדרבה, וואס איז עס? גיט א שמעק. ס'האט א פנים פון מילך. וואס טוט זיך דא? ביי דעם בית דין איז עס א ציג, און ביי מיין ווייב אונטער די הענט ווערט עס א טאפ. אדרבה, פארזוכט, עט איר זען. מילך, געזען, ציגענע מילך, און דער בית דין האט ארויסגעטראגן דעם פסק דין אז די ציג איז טאקע א נאסטויאשטשע ציג פון ציגנלאנד. און וואס הייסט וועט זיך אויסטראכטן בלבולים אויף כשר'ע ערליכע מלמד'קע, אזא חצוף, אזא שייגאץ, אן אפיקורס, חוזק מאכן פון רבנים? פאטשט אים אן און ווארפט אים ארויס! ווארפט אים ארויס דעם לאטוטניק! די רבנים האבן געפסקנט אז ס'איז א ציג, מ'גייט אז ס'איז דאך א ציג, נו וואס זשע קען נאך טוען? איי דזשאדזשע פעמפיק דזשאדזשע פעמפיק, דער לאטוטניק וויל דערקוילען דאס פלעשל משקה וואס ר'האט פריערט אנגעהויבן. זאג מיר, וואו שפאנסטו עפעס ארום מיט דער ציג? איי, איך גיב דער ציג אביסל פרישע לופט, און דערפאר האב איך א ציג אין דאס פילע פלאים. ס'איז טאקע א ציג זאגסטו? וואזשע דען? א טערק איז עס? אוודאי א ציג! העט מען זעהן לאטוטניק, העט מען באלד זעהן. און ווידעראמאל מאכט דער אנגעפרעסענער דזשאדזשע פעמפיק חוזק פון דעם לאטוטניק. מע! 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 חד גדיא! אוי חד גדיא! גאנץ לאדעווקע גייט כאדאראם, און דער ציג איז ווידער געווארן א טאפ. ציפע ביילע רויזע וועט חלילה נישט איבערטראגן אזא בושה, אזא חרפה. כ'האב דאך אליין געזעהן אז ס'איז א ציג, מ'האט דאך געמאלקן, כ'האב דאך געזעהן מילך, וואס טוט זיך דא? א ציג? א נישט גוט! א לאפיטוט איז עס! א גלגול פון א ציגיינער! א נשמה פון א קאטשעלע! מ'שמועסט יאקאב אז ס'איז גאר אן אנטיסעמיט, א פארשטעלטער גובערנאטאר. מ'זאגט גאר אז דער לאטוטניק איז אויף איר געפארן רייטנדיג מיט א בעזעם א גאנצע נאכט. א נשמה פון א קאטשעלע! לאטוטניק! קרן אייזן! אַמסל! לאַטוטניק! אַ מאַרקעזע! אַ קאָטשערע! פֿאַס, פֿאַס, זיסע פֿאַס, פֿרישע קאַלטע גלאַטע פֿאַס, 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 פֿאַרן גן-עדן, פֿאַר דער באַבען, פֿאַר דעם זיידן. מאָטעלע פֿײַפֿט דאָס קנעפּל, מאָטעלעס חבֿרים טרינקען אומזיסט. וווּ זשע פֿעלט וואַסער? מע קען נישט דערגיסן. גנבֿים האָבן געחשבונט און געחשבונט זייערע מיליאָנען, און מאָטעלע האָט געטיילט און געטיילט דאָס פֿאַרמעגן צו זיינע חבֿרים און געהאַלטן אין איין גיסן און דערגיסן. אבער מאטעלע האט אזוי לאנג געגאסן, ביז דער שטן האט אים אונטערגעשטעלט א פיסל און ער האט דערגאסן. פאוואליע מאטעלע! ס'איז מיליאנעס! ס'איז הייס! ס'איז נישט קיין וואסער! און מאטעלע'ס קונים האבן גלייך דערשמעקט אז דער קוואס איז אונטערגעשלאגן מיט זייף, און די גוים אויפן יריד צוזאמען מיט די נאטשאלסטווע האבן אין מאטעלע און זיין ביסל קוואס גלייך דערשמעקט א געוואלדיגע אידישע קאנספיראציע קעגן צאר באטיושקא אליין. Что это за махинация? Документы! שמעקט מיט סיביר! צי אָפּ, מאָטעלע, צי אָפּ, אַנטלויף! אַנטלויף! אַ יתום! מאָטעלע, אַנטלויף! Что меня за Вы! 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 Держите! Городовой! Городовой! Держите, бандит! ווייסן נעבעך נישט וואס פאר א צרה עס רוקט זיך אן אויף זייער אומשולדיגן קוואס. עליע! פיניע! מיר זענען געקוילעט אן א מעסער, א זידל אויפן קוואס, מ'שלאגט א יתום, גארדאוואוי, סיביר, קאטארגע. גיסט א קוואס! Вижу דער געשטאנק דא. וואס איז דאס פאר א פאסקודנע קאמבינאציע? וואס איז דאס? א רעוואלוציע איז דא! Что вы говорите? Это же מחיה נפשות קוואס. אדרבה, זאל ער פארזוכן. Угощайтесь. Насчет часы. Здесь я балекса. Чего тебе? Это что за холера? ווי עס זעט אויס, איז דער קוואס פון פאס טאקע פרימא שבפרימא. און ווי מיר אלע ווייסן, איז דער איינציגער שולדיגער מאטעלע. נו מאטעלע, אראפ פון מארק. די בעסטע זאך איז זיך מודה צו זיין. וואס האט ער נעבעך געקענט טון? אז א הארץ האט ער א גוטס, ער האט נישט געקענט צוזעהן ווי זיינע חברים גייען אויס נאך אביסל טייערן קוואס, האט ער זיי אלעמען געטיילט און געגאסן וואסער, געגאסן וואסער און געטיילט. נאר מעשה שטן האט זיך ברוך'ן פארגלוסט וואשן וועש. און ס'האט נעבעך פאסירט דאס אומגליק מיט די מיליאנעס. Что меня за יתום? Протокол! מיר וועלן דאלאזשען אזש ביז פעטערבורג! וואס וויל ער דער כפרה'ניק? דאס אלע וויסטע סענדער. א פראטאקאל וועט ער שרייבן, אין דער ערד וועט ער ביי מיר ליגן מיט די ביינער. פאני נאטשאלניק, איר זענט דאך עפעס שכנים. פארברענט זאלסטו ווערן. וואס טויג עס דיר, פראטאקאל, שמאטאקאל? דו פרעסט דאך אלע פרייטאג מיינע געפילטע פיש, א ביינדל מיט צוויי עקן זאל דיר בלייבן שטעקן. די קינדער מאכן זיך א שטיקל געשעפט, אביסל קוואס, שפאס, פאס. וואס מאכן זיי דא א דרייער שרפען זאלסטו ביי פייער? פאר זיך א ווארעניקע פאר סאם גן עדן מעגסט פארזוכן אז ווערים זאלן דיך עסן אין גיכן. פאר זיך, פאר זיך. ער עסט, ער קייט אויף ביידע באקן, מיר זענען געהאלפן. וועט זיין פון אים. אין חדר ניט, און צו געשעפט טויג ער אויך ניט. וואָס איז ער שולדיק אַז זי האָט אונטערגעשטעלט דאָס וואַסער מיט די מיליאָנעס? וויי איז מיר, זי שלאָגט שוין אויך אַ יתום. מיט ריזיגע טריט שפּאַנט די וועלט אַלץ ווייטער און ווייטער פאָראויס. עס לויפן באַנען, עס קריכן עראָפּלאַנען. מנעלי האט זיך געדרייט מיט דער ציג ווי א איד א קוקל, ביז ער איז אינגאנצן אוועקגעפאלן. זלאדעיעווקע קאכט ווי אין א הייסן קעסל. זלאדעיעווקער בעל מלאכות וועלן נישט לאזן שפייען אין קאשע פון קאזלאדעיעווקער אנגעפרעסענע גבירים. וועלן זיך נישט לאזן. א נשמה פון א קאטשענע! בעל מלאכה שוסטער שניידער בעקער, לאמיר גיין צו יאדיע פעמפיק און אים באווייזן ווי אזוי חוזק צו מאכן פון א זלאדעיעווקער ארעמער שניידער. די מעשה מיט דער ציג איז יאדיע פעמפיק'ס ארבעט. וויי איז מיר, און ווינד איז מיר, און אָך איז מיר, און אַ בראָך איז מיר, וואָס האָב איך געמאַכט צו מיין איינציגסטיקן מאַן? ער איז דאָך די שוואַרצאַפּל פון מיין אויג, די קרוין פון מיין קאָפּ, וויי איז מיר! זעט אויף מיר כטויב, זעט אויף ווי אַן אויסגעוועפּטער הערינג נעבעך, וויי איז מיר, און אָך איז מיר! ווער האט עס אויסגעטראכט אזא מין געטראנק ווי קוואס? ווער דארף האבן קוואס? זלאדעיעווקע דארף קוואס? קראנק זענען זיי צו טרינקען פראסטע וואסער. אבער טינט זעהט איר, דאס איז אן אנדער מעשה. דאס איז א געשעפט. אין אונזער פירמע פיניע ברכה עליע זענען געווארן פאבריקאנטן פון טינט. אלץ הייסט טינט? צום קיסר פראשעניעס צו שרייבן. שווארצע טינט און רויטע טינט און גרינע טינט און בלויע טינט. נו און ווייסע טינט וועלן זיי נישט מאכן? לאזט עס איבער צו פיניען. אָך איז מיר, און אַז וויי איז מיר, און ווינד איז מיר, און אַ בראָך איז מיר, אַ ציג האָט זיך מיר פאַרגעסט, מילך האָב איך געוואָלט, נו און וואַסער וועל איך גיין צו טרינקען, זעט מען וואָס מ'האָט מיר געמאַכט צו מיין שמאַנקעלעני, מ'האָט דאָך אים געקוילעט, אַ דאָקטער, ברענגט אַ דאָקטער, ווי שטייט איר, גזלנים, איר זעט נישט? פיניע שטייניש, לויף שוין נאך א דאקטער, ער מוז שוין קומען מיט דיר. ווי זאגט די וועלט א ווערטל, א קאץ קען אויך קאליע מאכן, און טאמער האט דער לאטוטניק געהאט ווייניג צרות, האט אים גאט צוגעשיקט א קאץ פאר א צוגאב. און ס'איז נאך אזא קאץ וואס וועט אייך אוועקגעבן צען טעפ סמעטענע פאר איין לעק פון פיניעס טינט. און אז זי דארף כאפן א דרימל, מוז זי האבן דעם מכובד'יגסטן פלאץ, און דאס מאל איז זי פארקראכן אויפן פריסטאוו'ס שינעל. נו, נו, אבי געזונט, קיין צרות וועט שוין נישט פעלן. און אט איז איציקל באנקעוויטש, די שיינדל און שטאלץ פון זלאדעיעווקע. אחוץ וואס ער איז דער סאולניק, איז ער אויך דער איינציגער דאקטער פון שטעטל. ער פארשטייט א קרענק. אז ס'פארגלוסט זיך א זלאדעיעווקער אידן צו מאכן א שטארב, מוז ער פריער אדורכגיין זיינע הענט. און פאר אלע חלאת'ן האט ער בלויז איין רפואה, באנקעס. קדחות? באנקעס. קלעמענישן פארן הארצן? באנקעס. א אידענע גייט שווער צו קינד? באנקעס. הימל און ערד פון באנקעס. וואס איז? האסט נישט קיין צייט אברילע? נישקשה, נישקשה. ער וועט שוין זיצן און ווארטן. ראטעוועט! געטאן! דער לאטוטניק האלט שפול! קומט שנעל, איר קענט זיך פארשפעטיגן! קראנק? פאזשאלוסטא, מיטן גרעסטן פארגעניגן. через десять минут, פארדאן, פיאט. פאני דאקטער, ראטעוועט מיר מיין פרוינד, מיין אויגנקארט. אין א זייט. האלט זייער שמאל מיט אים. נאר איין זאך קען אים ראטעווען. פאדאזשדיטע, פאדאזשדיטע, איין מאמענט, הערט אויס. איין זאך קען אים ראטעווען און דאס איז באנקעס. שלאף, שלאף, האב זיסע חלומות. עס איז געקלערט. אוי, האסט דאך גאלדענע הענט. אין איין מינוט האסטו מיר צוריקגעבראכט מיין שמאקעלעני פון יענער וועלט. ווי האסטו זיך אויסגעלערנט די גאלדענע מלאכה? ביי דער ערשטער כאלעריע. אלא, איז געלעגן און געהאקט די באנקעס, האט אין שטעטל דערווייל אויסגעבראכן די אמת'ע רעוואלוציע. עמך שוסטער שניידער און געזעלן האבן באשלאסן זיך נוקם צו זיין פאר דעם ארעמען לאטוטניק, און פארשטייט זיך אז דער הויפט פירער פון דער רעוואלוציע איז געוועזן נישט קיין אנדערער ווי אונזער בארימטער יתום מאטעלע. אידן, רבנים, דיינים, בדחנים, די קבצנים פון שטעטל האבן זיך צעבונטעוועט. ביי די ארעמעלייט האט אויפגעזאטן דאס בלוט קעגן דעם אנגעפרעסענעם דארמאיעדניק דיאדיע. זיי ווילן א דין תורה, זיי ווילן יושר, זיי ווילן, זיי ווילן אים צעברעכן ריק און לענד. און אט איז דיאדיע פעמפיק אליין. רבי! רבי, מיר ווילן יושר! רבי, מיר וועלן נישט שווייגן! מיר וועלן נישט דערלאזן! מיר וועלן נישט דערלאזן אז דער אנגעפרעסענער דיאדיע פעמפיק זאל פארטאפן דאס בלוט פון זלאדעיעווקער ארעמע בעל מלאכות! מיר וועלן נישט דערלאזן רבי! וואס איז וואס איז וואס איז דאס? שלום עליכם רבי! טוט זיך דא? ס'איז דאך א חילול השם! גייט ארויס פון דאנען! גייט ארויס פון דאנען! שור! די אמת'ע רעוואלוציע האט זיך צעפלאקערט. פאלק וויל אליין ארויסטראגן דעם פסק דין. ס'דאך א חילול השם! אידישע קינדער קענען נישט לעבן בשלום! מיר וועלן דיר באווייזן! באווייזן! דיאדיע פעמפיק כאפט דעם אמת'ן פסק, ווער מיינט איר נעמט זיך אן, טאטן ראמאן? מאטעלע. ווי א רעוואלוציאנערער פעלדמארשאל פירט ער די בעל מלאכות אויף די באריקאדן. זיין גאנץ לעבן האט יאדיע פעמפיק נישט אריינגעכאפט אזויפיל קלעפ ווי א מצוה זינט דער גרויסער שטורעם אין קליינעם שטעטל איז אריבער. פיניע מיט העלען האבן פארפלייצט די וועלט מיט טינט. אבער אז ס'איז געקומען צום פארקויפן האט זיך ארויסגעוויזן אז זלאדעיעווקע נישט טאקע אמאל טינט, אבער קויפן? ווער קויפט עס טינט? אז מען דארף טינט בלייבט מען ביי א שכן. הא? וואס זיי וועלן טוען מיט אזויפיל פלעשער טינט? דאס הייסט וואס? זאלן זיי עס פארנוצן אויף שמחות געזונטערהייט. אבער די שותפים פאלן ביי זיך נישט ארונטער. א שילד איז דא. טינט איז דא. אז זיי וועלן דארפן וועלן זיי קומען. איי וועלן זיי קומען? נישט געזארגט. און אט גייט דער ערשטער קונה. דא פארקויפט מען טינט. וואס דען? שווארץ? אוודאי טינט. מיין שוועסטער האט געבעטן בארגן אביסל טינט, זי דארף שרייבן א בריוו צום חתן קיין אמעריקע. נאדער א פאטשאטי. א שמעון-אליש מאקעלעני האט זיך אויסגעקלאפט די ביינער פון די באנקעס, האט ער זיך גענומען אביסל ארומצוקוקן ווי ער האלט אין דער וועלט. מאקעלעני טייערער, א סוף אן עק, פארגעסט אויף די, געווען א ציג, נישטא קיין ציג. זענער, וואס איז געווארן פון מיין הויז? זענער א פאגראמל. קאן עס זיך קרימינעלע ווי אן אמת'ער בורזשוק פארגינען אמאל קראנק צו ווערן? געוואלד! וואס האט מען געטאן צום פריסטאוו שינעל? מאין באת ולאן אתה הולך? ווי אנטלויפט מען אין דר'ערד אריין? ס'איז דאך נאך ערגער ווי די ציג! איך וועל עס נישט אויסהאלטן! ווער האט עס דא אנגעטינטלט מיט שווארצן טינט, ווי אין פסוק שטייט, שחורה אני ונורא, שווארץ איז מיר און פינסטער. דיין טעכטערל. דרינען זענען אלע ליכטיגע חלונות. די פירמע פיניע העלע ברכה זיצן נאך אלץ און ווארטן אויפן ערשטן קונה. העלע'ס לעבן איז ביטער און פינסטער, און ברכה איז אינגאנצן דערשלאגן, ווארום צו דער חופה איז נאך א ווייטער מהלך, און פיניע זוכט א נייעם פלאן ווי צו פארלאטען די שיך איידער מען גייט צו תשליך. אבער פיניע עסט דאך נישט צופיל סאלץ, אז אזוי לאנג ס'איז געבליבן א שטיקל קוקורוזע צו קייען, פייפט ער אויף מיליאנען. העי, מאקאלעני! מיין שינעל! דער פריסטאוו איז דא נאך שנעל! שנעל! איז מיר. א גוט מארגן פאניע פריסטאוו. דער שינעל, דער שינעל וועט באלד זיין פערטיג. מען קען זאגן אז ס'איז שוין פערטיג. בלויז א קליין פלעקעלע ארויסנעמען. מיין קאץ זאל געזונט זיין ימח שמו זאל זי ווערן. היט עפעס נישט מיט אלעמען, האט זי זיך באלעקט מיט אביסעלע טינט. און דווקא אויף דיין שינעל. דאס אלעס. אויף מיין שינעל אויפן צארטן. וועט זיך ארויסווארפן אויף דעם שפענדלעך. פארוואס בין איך שולדיג? פארוואס זאלסטו מיך ווארפן? ווארף ארויס די קאץ, זי האט דאך עס געטוען. אבער גיי טענה מיט אים אז דער שטורעם האט עס צעבושעוועט. איצט זעט אויס איז שוין דער שטורעם אריבער. זיין גוט וואס ער האט זיך אפגעטראגן. אוי ווען מ'לאזט מיך צוטון, כ'וואלט אים שוין אנגעלערנט. נא, זעט אין וואס פאר א צרה איר האט מיך אריינגעפירט, אנטיסעמיטן! הינט האט זיך אייך פארגלוסט, הא? הינט? דו קאפ-מענטש, מיטן קאפ אין דר'ערד אריין, פאשאל זאל דיר זיין! און דו ראטשילד מיינער, הא? יבאף! יבאף! לך לך! לך לך! זעה נאר, זעה נאר וואס האבן מיר געמאכט, זעה נאר. וויי איז מיר, זיי האבן דאך מיר פארשטעלט מיין גאנצן לאטוטניק! קיין שריד און פליט זאל פון דעם נישט בלייבן, קיין שריד און פליט! אוועק פון מיינע אויגן! כ'וויל דיך נישט קענען! אוועק! הכלל, זלאדעיעווקע האט געווינען די דין תורה. מ'האט יאדיא פעמפיק גוט אנגעבראכן די ביינער. קאזאדעיעווקע וועט שוין פארזאגן א צענטן חוזק צו מאכן פון א זלאדעיעווקן בעל מלאכה. וואס מיר קאזאדעיעווקע, וואס מיר פעמפיק, וואס מיר ציג, צי גאר א כת אידן, א כת! דער קיסר אליין איז ארויס קעגן מיר, עס וועט שוין קיין דין תורה אויך נישט העלפן. איי האט יאדיא פעמפיק אריינגעכאפט? איי האב איך אים געגעבן אלע אלע. אלץ צערינען, אלץ פארלוירן, וואס, הינט, קליינער קאפ-מענטש, ברכה, ווי ביסטו ברכה? זען וואס ס'גייט. משה מנלה, בייס זיך אפ די צונג אידענע, אל תפתח פה לשטן, מיש זיך נישט אין הויכע ענינים, זעהסט דאך ס'נאטשאלסטווע. וואס עפעס זאגן גוט? האט דיר געבראכט א ספירה. Указую во императорского величества, ווייל שמעון-עליס ווייב האט פארגליסט א ציג, און ווייל שמעון-עלי האט אויפגעבונטעוועט דאס פאלק צו א רעוואלוציע, און ווייל שמעון-עליס קאץ האט באליידיגט דעם פריסטאוו שינעל, מוז ער פארלאזן זלאדעיעווקע אין 24 שעה. אה? מיך ארויסשיקן פון מיין זלאדעיעווקע? וואוהין שיקן? ווי אין פסוק שטייט לך לך מארצך. פארגעס נישט דעם שער און אייזן. ווי זאלן זיך אהינטוהן? אפגעבידעוועט פופציג יאר, געפעכעט אויפן פיסק, און איצט פאשאל, ווי די אויגן ווילן דיך טראגן, לאן אתה הולך? ווי זאלן זיך אהינטון מיט זייערע בעבעכעס? אין שטייט מי במים ומי באש. געפילט! שטעל אויף א פרילער! טשארט וואזמי א מחיה צו לעבן. זיי געזונט זלאדעיעווקע, זיי געזונט, בוזשע זלאדעיעווקע, מיר וועלן זיך שוין טאקע מער נישט זען. איי, וואס ווילט איר זיך נישט פארלאזן? נאך פארט שמעון פארביי דעם טויט אין דער מינוט ווען ביים פריסטאוו האט זיך געריסן א גוט מארגן, פאניע פריסטאוו, א גוט מארגן. פופציג יאר געלעבט מיט דיר, אן ארעמער פראצעס, און איצט ווארפסטו מיך ארויס. נו, פאסמאטרים, דערווייל נייט זי דאס קנעפל. א נייער שטראל פון האפענונג האט אויפגעלאכטן ביי שמעון אלי'. ציפע ביילע רויזע פארלירט נישט קיין צייט און הייסט אויסדרייען דעם דישעל צוריק אין זלאדעיעווקע. השיבני נאזאד! א קלייניקייט! איר מאן איז דאך עפעס איצט מיטן פריסטאוו א גאנצער שמעלקע. אט איז דער שינעל. נו, פאניע פריסטאוו, אל תשליכני לעת זקנה. שווייגט. ער דערקענט אים שוין נישט. חוזק געמאכט פון אן ארעמען שניידער. מיר זענען אין דיינע הענט, ס'איז איצט דיין צייט. ווי אין פסוק שטייט, יבא יומו, דעם שניידער'ס טאג וועט אויך אמאל קומען, זאלסט עס גוט געדענקען. פופציג יאר האט שמעון אלי' לאטוטניק אפגעלעבט אין זלאדעווקע, שטיל און שיין ווי א ווארעם אין כריין, ביז זיין ווייב ציפע ביילע רויזע האט זיך פארגליסט א ציג.